Cuti sisi ahcun tuzaan Rungtlang au thawng kan van thok cang lai i tuzaan Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan i don hna timi te kha hika hmun in van chim van langhter ka duh. Cun ramchung lei in kan ralkap hna le cu khawh cun Canada in hlasatu ding zong tuzaan ah a van kan join lai i a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha van chim ka duh i kannih North America lei US Canada lei ah cun tuni hi Pathian ni zarhpini a si rih. Cu zarhpini a si rih i tuni zong kanmah le Khrihfabu cio ah lunglawm tein hringtu nu le ni kan hmang kho hna i cu lakah ramchung i ummi kan ralkap cheukhat hna cu aa pum kho lomi zong nan um lai, cun biakinn a phan kho lomi zong nan um lai, nan ṭhut nan dirnak zongah serem lo ngai in nan um lai. Sihmanhsehlaw tu bantuk Khrihfabu nih hringtu nu le ni sunglawi tein kan hman ni zongah kan thinlung in ramchung i ummi kan ralkap hna hi zeitik hmanh ah kan in philh bal hna lo timi te zong kha van chim ka duh. Kan lakah a ṭhu vemi hi Rita Sui hi anih zong hi hringtu nu a si ve cang na tein nihin ni caan ah kan ram le kan miphun caah keimah kaa thawh lo a si si ahcun aho hlei dah aa thawh lai timi thinlung put ruahnak he nihin ni caan ah ram chungah a cawlcang vemi si. A pakhatnak bik ah nu pakhat te kan ngeihchun te a si caah khan Happy Mother's Day timi zong kha van chim ta ka van duh. Cun tuzan i rak ṭhumi hi angki jacket a piami aa hrukmi hi VJ a si. Cun hika lei i Redmi 9 Prime timi zong hi kan ralkap a si. Cun Saline Biak zong hi kan ralkap an si hna timi te zong kha hika hmun ah van chim ka duh i kan mipi hna nih request na kan tuah lengmang bantukin ramleng ummi kan pale pawl zong kan sawm lengmang hna na tein nihin ni caan ah ramchung i ummi kan ralkap hna aw-an hi theih kan duh deuh tiah na kan ti caah khan tuzan zong seh hmaizerh lei zong ah seh Grong i ummi kan ralkap hna hi an i manh i ral an tuk lo caan ti ah hin telpi khawh lengmang an i zuamnak lai te kha hika hmun in kanmah zong nih contact tuah khawh kan rak i zuam hna lai i zaangfahnak tein keimah theihternak lawng kha a za lo caah nanmah nih a herh nan ti ning in khan chim awk a ṭhami vial in theihternak te zong kha kan van tuah hna lai i zaangfahnak tein VJ nangmah nih pakhatnak bik ah kan mipi hna sinah theihternak te kha na van kan tuahpiak kho hnga maw? Keimah ka min cu Salai VJ ka si. CDF Hakha Battalion 3 Second Battalion Commander ka si. Ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Battalion 3 Second Commander kan ralbawi pakhat a si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun a pahnihnak ah Redmi 9 Prime kha zaangfahnak tein theihternak na van i tuah kho hnga maw? Kei ka min hi Van Lian Thang ka si. Zokhua. Kei hi Battalion 3 i B3 Second Company Commander ka si. Eh, kan van i lawm tuk Salai Van Lian Thang na kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Lungfim upa kan ralbawi hna nih tu bantuk na kan ṭhutpi mi hi kan nih caah sullam a ngei tuk i kan mipi hna ca zongah sullam a ngei tuk, kan rak i lawm tuk. Cun hika hmun ah Rita hi keimah pumpak hrimhrim zong in ka sawmmi a si. Rita nangmah nih a herh na timi vial in khan theihternak na van kan tuah kho ṭhan hnga maw zaangfahnak tein? Okay, ka aw a pit pah te tlawmpal te van ka theithiam pah ve lo te kha van chim hmasa ka duh. Rita Sui ka si Sui tiah ka aumi zong an um. Cun Rita tiah ka aumi zong an um natein fa ngei ciami ka si. Ka fa hi kum li si cang David Van Ro Sang si. David nu ti zong ah au ka si. Kei he before C3 ah battalion 4 company 3 ah ummi si. Susui kan i lawm tuk. Tuan deuh tlang kan aunak zongah na rak kan telpi i mipi nih nangmah na chimmi zong kha na aw an te zong kha tampi thazaang an rak la, kan i lawm tuk. Cun a donghnak bik ah slime biak kha zaangfahnak tein nangmah le nangmah na van theihter hnga maw? Kei ka min he Van Biak Nuam si. B3 he company 1 company commander ka si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzan hi kan ralbawi lawng te nih na van kan telpi i lunglawmnak tampi kan ngei. I a pakhatnak i van kal kan duhmi hi kan van hal colh ko hna lai ca khan a herh ning te khan na van kan leh te lai i a pakhatnak bik ah van hal ka duhmi cu kan hnu thla hrawnghrang ah khan chun he zan he din lo bak in kahdohnak kha chuak. Makha mipi nih theih kan van duh ngaingai. Zeiruang tiah kha vialte ralkap hriamnam tling he khati i an ke bak in an um an kal ko tikah hin kan ralkap pawl nan ca zongah ṭih a nung ti kan theih. Cun nanmah ah anmah ralkap pawl ca zongah ṭihnung ti an theih. Cu tikah ramleng zong in zanṭim khuamang zongah zei thawngpang tal um hnga maw ti hi kan rak ngaih peng i cu i thawngpang nih i kahdohnak kong le thil sining kong te hna kha nanmah hmurka nan tonmi cio tein na van kan chimh khawh ahcun kan van i lawm ko. A pakhatnak bik ah hika hmun i Salai VJ kha ka van in sawm ta lai. Cu khawh cun Salai Biak zong kha na van kan pehpiak te lai i atu kan kulam hrawnghrang i B3 biatak tein nan i kah lio hrawnghrang i nan tonmi tete chim awk a ṭhami tete pawl kha na van kan chim kho hnga maw? Cun nan hriam nan namta aa thlau tuk maw? Asiloah nan i kah cuahmah lio hoi hna ah nan kuanzen hna nih an dih tak hna maw? Cun zeitluk in dah thihnak le nunnak ri karlak ah nan cawl nan cak ning si timi kha zaangfahnak tein thil sining kong te kha na van kan chim khawh ahcun kan i lawm tuk ko hnga. Mipi nih theih an duh bikmi si atu lio ahcun. Kan i lawm tuk sir. Tunai ralkap pawl an rak kai kha April thla ni 22 ah kanmah battalion ram chung an phan. Ni 22 khan cun thlanglei deuh ah a si tikah khan ralzaam pawl an umnak ah khan se na kan kahpiak lo ah ṭha an kan ti i kahpiak lo te kan um hna kan han thlah hna i lungcawi an lonh lungcawi le lamtuk karlak siapiam tlang an ti i ka karlak ahcun voikhat kan i kap i kan i kap thluahmah i tunai an rat chung kha a donghnak an hnulei in kan kah hna telh loin voiruk kan i kap. I maka chungah cun Pathian nih a kan umpi kannih zong dam tein kan um aa hliam mi zong kan um tuk lo tluk khi si. I an kan kan i kah pah hin kannih cu zian le kuan ngei lomi kan si tik khin kan zian le kan kuan he a dih pah lengmang. E mah a dih tu ah khan cun va sauh e va lak ṭhan ka hau e zei si paoh ah khan kan hriamnam pei ah khah lo cu kan ti kan nau le zong cu kan sauhter lengmang hna. E a va atu a voi hnihnak ka ti lai cu te an rak rat lai kha kan voi khatnak cu si cu tluk tluk in kan nih battalion hi Ṭhawng Sulam ah GP Hakha kan pu Ṭhawng Sulam ah GP hi an zul tuk lo e mah ca khan kan voi hnihnak si kan i rel ngai cang kan ralkap pawl zong an ṭhawng mah cun kanmah zong raldoh um tu ṭhut dir zia kha kan thiam deuh i a voi hnihnak an van rat kha cu kan i kan i ning deuh tuk cang raldoh zong an thiam ṭhut umtu zia zong an thiam mah cun CNA lei kan ralbawi te zong nih khan a tampi in kan telpi anmah CNA ralkap lei zong nih khan tampi a kan telpi i kan i ning tuk ko a har tukpi cu a si theng lem lo. Mah mah cu si ko seh. Na bia cu dih hlah kaw pakhat te van in hal ka duhmi cu zeitluk neih hrawnghrang khin dah nan i kah hna? Lamhla lamhla in maw nan zei zeitluk hrawnghrang dah nan i hlat hna? Cun van pe awk a ṭhat a si si ahcun ti hnam inn i inn riat a kan khangh piakmi kha tahchunhnak ah rawh sawsawh khin ma an rawh asiloah meithal in kahnak in ma a kangh asiloah maka hmun i a ummi minung dah an kah hna i zeitindah an khangh piak hna ning si timi te kha na van theih chih hnga dik maw? Kan i kah ahhin a caancaan ahcun a hlat pah pe 200 pe 300 in kan i kah caan zong um. Mah cun a caancaan nih kan bawhnak hna a rem pah caan ahcun meter 20 30 in kan i kah chel zong kha a um pah. Mah tu kha cu zei kan ti lai kan bawhnak hmunhma hna le ambush kan tuahnak hmunhma nih khan a ngaih i a caancaan ahcun hlat a caancaan ahcun nai ti khan kan i kap. Mah cun tinam in an duahmi kha kannih kan vei lei battalion 3 ramri chung i ummi khua paohpaoh khua chung an luh paohpaoh ahhin ralkap he kan kap bal hna lo. A ruang cu Laimi cu mi harsa kan si. Inn le lo zong kha harsa taktak in aa sami kan si tik khan inn hna duah hna hlah seh ti kha kan hei duh ve ko na te khan an duah hramhram mi khi si ko meithal kahnak hei ti bantuk le bom an kahnak i kangmi khi cu si lo mah tinam an phanh tinam an phanh zan zongah khan tinam ah an riak mah an riah i an kal lai te chun nazi 11 hrawnghrang ah khan Anmah ralkap pawl nih khan an duh hramhram mi si ko. Alo. Kan rak i lawm, kan rak i lawm, a van fiang ngai. Slime biak na van ton mi kong he pehtlai in e ka hin kan singer nu zong a van kan telpi kho cang e kan van i lawm tuk. Uh, kan singer nu hi a tlai deuh ah na van lut te men lai ti kan van ruah na te khan atu ah tuan deuh i na van kan luhpi khawh caah khan kan rak i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i Salai zaangfahnak te kan halmi te kha philh lo tein hika hmun ah Canada in kan singer si amah hi leng mang ṭha a si i tuzan zong a van kan telpi cah kan van i lawm i zaangfahnak tein uh, uh, nangmah tein theihternak te kha na van kan tuah kho hnga maw a herh zet na ti ning in? Eh, uh, keimah ka min cu ka awn na thei maw? Sorry si. Kan theih kan theih. Oh. Keimah ka min cu Mang Ṭha Hluan Mang Ṭha Hluan Zahuda ka si le uh, ka nu min cu Pi Ngun Bu si, ka pa min cu Pu Zahuda si. Le keimah ka chuahkehnak cu Thantlang Farrawn ka si. Ka umnak hi Canada uh, Vancouver ah ka um. Uh, cu cu to ka lawm. Zeitin thla kan i auh la cu? Eh, mah hluan tin auh E mah hluan kan van i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i tuzan kha hla fung zeizah dah na kan timh piak khawh? Fung hnih eh, Fung, fung a herh ahcun fung thum zong ti kau. A si kho ko poi lo. Mm. Eh, kan van i lawm tuk, kan van i lawm tuk. Eh, cu ti si ahcun kan van peh ko lai i uh, Salai bia kha tu naite kan van i kahmi kong he pehtlai in khan uh, nangmah i na hmuhtonmi te kha na van kan chimh pin ah tahchunhnak ah ral nan i doh lio ah hin nan ṭih hna maw, nan thinphang maw, khuazaza hna tah nan ruat maw? Cun zei khi dah ral nan tuk tikah khin nanmah ca lawng si loin midang ca zong khin zeidah a cang sul lai ti khi nan phan bik dah a si timi te zong kha na van kan share kho hnga dik maw zaangfahnak in? Aw si. Ral kan doh lio ah hin cun uh, commander kan van si tikah hin cun tam deuh cu khu cu kan ruat lengmang kan nau le ca cun anmah pumhimnak caah cun kan sining acozah pi le kannih kan van si tik khan hriamnam zong kha aa khat lo. Thin cu phang pah ko nain duhlonak nih a tei tuk ve tikah cun kan thinphannak zong kan hloh dih tawn. Tunai SBC nih a chim bantuk khan oi khatnak nakin oi hnihnak cu kan ṭha deuh, kan i foih deuh. Cun tlawmpal lo ah cun unau dang zong nih na kan bawmh lai, kannih zong kan i zuam cuahmah. Oi thumnak ah cun kan i rel tuk te ko lai ti kha chim ka duh. Uh, cun ta tahchunhnak ah ṭih le phannak hei ti bantuk tete hna zong khi um hrimhrim ko lai. Sihmanhsehlaw tuah hnga dingmi hrimhrim a si ve caah hrial awk ṭha lomi nan tuahmi thil tampi um lai i hi bantuk i ral kan kap cang lai ti nan van i thawh thla hna nan van can ah hin nan thinlung chung khin zeidah a chuak bik? Tahchunhnak ah kan kal lai i kan kir men ti lai lo ti bantuk thinlung put ruahnak zong um kho men. Nan ralkap hna nunnak zongah khan nan thinphang peng lai hruaitu nan si bantukin khan cuti nan van i thawh tikah hin nan thinlung ah zeidah a caam bik tawn ti bantuk hi nan van ruat tawn maw? Kha ralram nan kal lai, nan kap lai ti bantuk an van in ti ah hin nan hriamnam nam nan hei zoh lai, nan nau le nan hei zoh hna lai i cuti nan van kah hna tikah hin kir loin kan um lai ti bantuk thinlung put ruahnak te hna nan ngei maw? Cun tahchunhnak ah hihi kan donghnak ni siseh law ti bantuk thinlung put ruahnak te hna tah nan ngei maw? Zei nih hin dah nan thin khi a phanter? Cun nan thinlung ruahnak te khi zeitindah um tawn timi te khi ralram i a phan bal lomi hna caah van chim awk a ṭhami um ahcun na van kan chimpiak ko hnga maw? Aw si. Thinphannak tu cu um pah lengmang ko. Nain kan rak thawh kan kan dok ka ti zongah khan biakamnak ti zong kan ngei zong kan ngei ram le miphun ca kan i pek caah kan vai lo si le phun dangdang si le kan vanchiat kan ti le maw vanṭhat kan ti lo maw mah kha si ko caah khan ṭih lo kha cu kan i zuam kan nau le zong kha kan chimh hna. Kan tuahmi hi kanmah pumpak ca si loin kan ram le miphun ca a si ti kha kan chimh hna tikah annih zong nih ṭihphannak an thlau dih ve. An i zuam, kan i zuam ve hna. Kan i lawm tuk, Salai kan van i lawm tuk. E, zeilo ah caan karlak te ah Susui kha van in hal ka duh ve i Susui tuan deuh lio in a van kan chimpiak mi te kong he pehtlai khan pakhat van hal kan duh i kan hal manh lo i tahchunhnak ah kan uh, kan khua le kan ram ah hin uh, nangmah bantuk fakhat a ngei ciami tete hna zong an tam lai tiah ka ruat hrimhrim lo. Cun tlangval tampi an um. Kan theih kan hngalhmi hna zong CDF theng ah um lomi tampi zong an um. Ramleng i a tli cuahmahmi, a zam cuahmahmi zong a cheukhat cu an um. Cu hna lakah zei ruangah dah nangmah thengte hi CDF hrimhrim ah ka luh ve lai timi zei thil nih khin dah na lung an thawhter, lungṭhawnnak an pek, biachahnak lam ah an hruai timi te kha na van kan chim kho ṭhan hnga maw? Zaangfahnak tein. Okay. Kei cu Chuncung le tlangzar lakkar te dokṭhek lakkar hmasa bik an rak i kah lio ah khan ka ṭapa pakhat nih khan a rak kan thi ta. Ni khun cun CDF CDF ka rak lut rih lo ka ti le cu te ralkap uknak cu kan ngakchia tein kan rak duh lo. Natein kan rak do ngam lo kan ti le cu te aho hmanh nih kan pi le kan pu chan ah an rak do i an rak tei lo kan ti lai cu te an rak mati khan a ti lai an rak ong min lo. Ngam ve atu kan man nih caan ṭha kan van ngah ana avan kan committee in cun a si kho lo an van ti i an van doh ka ca nih khan kan capa Van Biak Isak Van Biak timi khan an theih lai Chuncung le zalo lakar i rak i kah hmasa bik lio ah khan nunnak rak liam mi kha Khua ka ruatmi cu mi hi minung tampi nih cun lu mah lio in khan an lung a tho ciomi zong an um na te khan mah hnu in khan mah han i lungtho ngai mi zong kha mati kan ṭapa nih van kan liam te khan kei zong ka thi ve sual lai ti phan in te a zam chinmi tu zong khan um i ka ruahmi cu va zam dih ko selaw kan ṭapa a thimi le thisen a luang hi a lak ah a si hna i amah lawng si loin CD, midang hna zong cucun CNA kan ralkap vialte hna an tem an innak vialte le nunnak mah vialte mu nunnak le thisen a luangmi vialte hi a lak ah mu pakpalawng a si hna i ka ti ka cu kan pumpak hawi bantuk pi pairang bantuk pi nih an kal ka te ka kal khawh lo zongah ka tuah khawh tawk kanmah lai kan sakhan chung te kan buk chung kan chung te sentari hngahnak kanmah le kan duty caan te ti bantuk chuan caan ti bantuk te hna zong ah mu ka tuah khawh zat te ka tuah ve lai ka ti khawh zat te ka ti ve lai keimah pumpak kaa thawh lo ahcun kei cu ka nun siar hrim khi a rem lo ka ṭa le tete atu zong ah atu chinchin ah khan cun a hlannak khin ka duhnak te uknak ṭhalo tei dingmi ka duhnak thinlung khi a tam chinchin ka hak a kau chinchin ka ti lai cu te mino vialte hna tunai na chim bantuk khan mi tampi cu Malay lei ti bantuk te hna India Delhi lei Mizo lei ti bantuk ah khan an zam an tli len hna i kan hol le kan sat ko bu zong ah a tli kho lo le Malay te hna a kal kho lo dirhmun hi cu kan si cio hna ka ti. A tang rihmi minung hna zong kha kanmah CDF chung a si zong ah kan leng ummi kan unau hna zong lunglo kan ram chuahtak lo tein kan ngeihmi thazaang dihlak le ngaihchiat chawva dihlak in i zuam rih hna kho selaw ti kha cu ka chim duhmi si. Sui kan i lawm tuk. Cu bantuk thinlung put ruahnak a ngeimi hi kan tlawm ngaingai. Cun atu zong ah thawngpang kan theihmi cu Rangoon hrawnghrang Mandalay hrawnghrang ah nizan tihni hrawnghrang hna hoi hna kha cu khual a tlawngmi bus aa citmi le bang hna hi mino lawng te an si i Rungtlang zong ah zeimawzat an ṭumter hna i bia an hal hna ti kha kan theih. Kha bantuk kha atu lio ah kan la kan Lairam ah hin ramchung ummi hi ramleng ummi nih zakhat zakhat kan in bochan hna i a uar zong kan rak in uar tuk hna. Atu ah hriam a tlai rih lomi kan mino hna zong a herh a si si ahcun ready an si lai timi hi zakhat zakhat zumhnak kan ngei. Mah caah atu i ramleng chuah lengmang an i tinhmi hi anmah pumpak duhthimnak cu a si ko bu ah atu Ukraine ram te hna pawl i thil a sining kan zoh a si ahcun ral a thawk le cangka tein an president bak nih direct in thawng a thanhmi cu zeidah si ti si ahcun kum 16 in kum 60 karlak ramleng nan pet kho lo timi order bak a chuah. Zeiruang tiah kan ram le kan miphun kilvennak hnga ding caah ṭuanvo nan ngei timi thinlung put ruahnak he order a chuah bantukin atu i kan ram chung i ummi kan ralkap hna kan i uar tuk hna, kan i zohthla tuk hna, kan in bochan tuk hna timi hi fak tuk in kan chim a si si ahcun khatlei ah mi a dang i a ummi hna kha bochan lo zong a lo lai. Sihmanhsehlaw kan ralkap hna hi atutan kan ralkap hna cu nan i phundang zeiruang tiah ruahnak puitling nan ngei, nan ral a ṭha, cun miphun dawtnak lungthin zong fakpi nan ngei. Hi tluk in CDM nan tuah lio in sandah piah lio thawk in nihin ni tiang ah a dot a dot a dot in a herhnak ah a herh ning in nun thap in rianṭuanmi nan si tikah hin khi kanmah hrimhrim zong hi thazaang tam tuk kan rak ngah timi te kha van chim ka duh. Cun hika hmun ah ret mi kha keimah nih ka van hal ve ta lai i hi kong he pehtlai in kan theihmi te kha kan van in hal ko hna lai i atu ram chung ummi kan mino tampi hna hi nannih cu kan kulam ah khuasami nan si tikah zingzan in a lut a chuakmi hi nan theih lengmang ko hna lai. Cun Kali lei a kalmi ti bantuk zong um ve lai i ram chungah hin mino cheukhat hna hi CDF in an chuak i ramdang ah an zaam ti bantuk mu, ramdang ah an kal, Rangoon te hna an kal ti bantuk hi mino tam tuk an chuak ti hi kan theih. Hi kong he pehtlai in hin zeitindah a si taktak maw, Lairam chung i ummi bochanmi kan mino hna hi ramleng chuah ding in khi Chinram an kaltak cuahmah mi hi a dik maw, a hmaan maw timi te kha van hal kan duh. Cun pahnihnak ah nanmah CDF kan ralbawi lei in kanmah le kan khua, kan ram, kan peng le kan tlang le kan battalion chungah hin cu bantuk cu tah khamnak ti bantuk te hna pawl khi tah nan ngei hna maw? Cun forhfialnak ti bantuk le cun kha nan chuak lai lo hi kan rian cio si ti bantuk chimrelnak te hna pawl khi tah a um maw timi te kha van in hal ka duh. Kannih kha kong tu kha cu ramchung ramleng cu kannih he B3 pawl he tam deuh cu tutiang zong hin biakamnak zong ṭha te ngeimi kan si caah kannih B3 pawl he aa dinmi kan tlawm. E a dangdang a kalmi mino pawl zong he CD a tam deuh CDF ah lut lomi si men le te ruak cu. Atu ka van in hal duhmi kha CDF si loin khan CDF a si rih lomi kan mino hna hi ramleng tam tuk an chuak an timi hi a hmaan maw? Cu bantuk hna zong cu atu ah kan CDF atu ralkap a ummi vial hna hi nunnak zong a liam kho, thazaang zong a zor kho, damlo zong kan um kho tikah cu kan mino hna zong cu ramchung ummi an si tikah hin kan i bochan ṭhiamṭhiam hna tikah atu hi CDF a lut lomi mino hna tam deuh hi ramleng chuah an i tim an timi hi a hmaan maw timi te kha ka vun hal duhmi si. Ah, ka tiang tiang tu cu hmaan hmaan lo ti cu hmun khat ah kan um ṭi ve hna lo e, hmaan hmaan lo ti tiang cu khiah lo ni ti cu mino cu. An nu le an pa zong nih an duh lo bu in a fial hna mi zong si le cu. Kanmah zong nih cun an kal si khawh ahcun mino an si ve ca khua le miphun ca cun an ṭuan ve awk cu si ko. Na kanmah lei kap kan ruah cun an kal ramdang hna an kal mi tu cu a dik theng lo dik cu. Cun kanmah lei chung ah a ummi pawl zong hi ramdang a kalmi hi pakhat pahnih lawng an si. Kanmah CDF kan nau le chung ah hin si a tam deuh cu mino tete an si, kum hlei ruk kum hlei si hrawng te khin si. Anmah nih an ngamh lo ruang ma si maw, an nu le an pa nih an duh zalo mah CDF chung luh duh lo in ramdang nu an kalter mi hna si tiang tiang tu cu kan va hlat ve lo i a khiah pe awk cu kan thei bak ve lo. Mah anmah lungput si pah hama zeidek nu maw nu le pa nih dah mah nih luh ahcun a si kho lo, ramdang tu na kal a ṭha ko lai ti man ti hna hnga thei bak ve lo tiang tiang cu dik thlir cun. A si hrim si hrim. Ota zei ruangah ti si si ahcun atu lio cu ramleng ummi zong hi rak tlun awk kan ṭha dih lo. Atu hoi hna le bang ahcun India in a rak tlungmi hi kan Kawlram mi tete khi direct in tlun ngah lo tikah rak tlungmi te an um pah na tein atu i India cozah zong hi a kan ngiat ngaingai i cu hlan bantukin khan luh le chuah khi a har ngai ti si. Cu tikah ramleng ummi hna nih hin thawngpang kan hei theih tikah hin zing kan thawh zongah, zan kan ih zongah, rawl kan ei zongah, kan i chawh kan i vah zongah nanmah he hin kan thinlung hi a um hmun khat ah um ṭi peng. Cucaah cun thawngpang kan theihmi paohpaoh kha a dik maw dik lo ti i kan theih khawhnak hi nanmah hmurka lawng in a si tawn. Cucaah cun kha bantuk tete hna zong kha kan van in halnak hna kha si i cu kong he pehtlai in zaangfahnak tein Salai VJ le Salai Biak zong kha van in hal ka duhmi hna cu a karlak tete hna zong ah hin kan ralkap hna pawl hi atu lio ah nan thah ba taktak i nan re zong a thei, nan lungre zong a thei i atu bantuk i lungretheih caan a van um caan bantuk ah hin tah nan nih tah atu i nan umnak company hei ti bantuk hin zan pumhnak thlacamnak ti bantuk tah nan ngei kho hna maw? Cun ralbawi nan si tikah nan ralkap hna hi tah zeitindah an lung a ṭhawn khawh nakhnga ding caah zeitindah thazaang nan pek tawn hna? A herh in a herh ning ti bantuk in maw nan kal asiloah amah le zarhkhat ah zankhat hi ti bantuk hi biaruahnak kan ngei lai ti bantuk khiahmi hna tah nan ngei maw? Cun zarh pahnih hei ti bantuk zan caan zong ah hin khuachung ah hawipumh bantuk nih ni pum kho lai lo va si kaw Pathian bia in seh thin le lung ruahnak thazaang peknak caan hi zeitindah caan nan hman tawn timi te kha na van kan chim kho hnga dik maw? Keimah nih ka chim hmasa lai mu sia. Thlacamnak tu hi cu kan tuah lengmang zan fatin Bible ca kan rel thlacamnak he kan tuah lengmang. Em cuka cun fialnak hei ti bantuk zong kha kan chim kan chimh chih lengmang hna kan ralkap pawl he Bible ca ti tik zong ah cun Bible ca a ngan a ngan pakhat chung vialte khi kan rel dih. Atu zong he kan van rel thluahmah e biakam thar khi cu kan dih pah deng hnik cang ti bantuk khin um e cu cun thlacamnak kha kan ngaih chih e cun forhfialnak tete kha kan chimh chih hna. Cun zarhpini caan hei ti bantuk zarhpini caan hei ti bantuk ah khin cun kanmah battalion chung i a ummi Bible sianginn a kaimi tete an si zongah cun kanmah kan si zongah khin thawngṭha khi kan chimh tawn hna. Kan i pum lengmang ve ko. Kanmah le kan thiam tawk, kanmah le kan theih tawk, kanmah le Pathian he kan i pehtlaih khawhnak Bible ca kan purhdah khawh tawk cio te khin kan hei chim tawn ne ma ti te cun zarhpini caan papaoh zong ah hin khua i pumh khawh lo kan si caah khin pumhnak kan ngei lengmang, pumhnak kan tuah lengmang ko ti te kha chim ka van duh. Cun cu he voikhatnak na van halmi retmi na van halmi te kha van van peh chih ka duhmi cu atu hrawnghrang a si lo zongah kan hnu lei thla kan hnu kum te khan ramdang ramdang a kalmi he kan mino pawl hi an tam ngai. Kannih te Hakha kan Kawpi Ṭhawng Lam ah GP a hngakmi kan si tikah kan nau le kaih hngakmi zong nih khin an chim lengmang. Cun keimah keimah pumpak hrimhrim nih khin ka va hmuh hna. Voikhat le bang cu Hakha man motor nganpi minung 53 hrawng an si rua ka ti. Ma cu khat cu mino lawng te nu he pa he ramdang a kal ding ramdang ka kal lai tina ma cun Rangoon ah thil ṭhit ka cawng lai tina bantuk kha a tam taktak khi an kal le keimah zong nih capo in ya mati na kan kal tak dih ahhin cun kanmah lawng pei kan tan te ko lai hi kan ram chungah mino vialte nan kal dih ahcun ramdang i a um ciami mino tu pei rak tlun nih rak doh piak kan hauh te ko lai hi tiah zong capo in ka ti len hna. E kannih lei khi a kalmi hi an tam ngai. Nizan ti ni te atu nai kahdohnak kan van dih ka te zongah khan Hakha man ka ti lai cu mah hlan kha cu motor a chuah khawh lo caah ma si dik motor a van chuah le cangka in minung tam taktak motor pahnih pathum khat pi khi an kal khi kan hmuh hoi i lung cu a nuam lo ngai. Hika lei ramtang ah ummi harnak a tuarmi kan nau le zong khi ka van zoh hna khin an hmai hna ka khap pah hna lo. Na belte zei si paoh ah minung cu ruahnak i khah cio phung si lo i kan tei te ko lai. Ka lawm sia. Kan van i lawm tuk, kan van i lawm tuk. Salai Biak zaangfahnak tein nangmah nih na van kan bet piak kho hnga maw? Cun a kan hal tawnmi cu kan nih hi cu ralkap caan saupi a ṭuan ciami kan rak si lo tikah hin command le order hi um kho ngaingai hnga maw timi khi ramleng le cun ralkap ti cun command le order um lo cang khan cun ralkap aa si kho lo. Cun ral teinak ca zongah a si kho bak lo. Cu tikah a kan hal tawnmi cu nannih Hakha CDF hi nan ralkap hna chung hin command le order hi an zul kho maw? Duh paoh cari in maw khua hi an sak ve hnga ti bantuk hi a kan hal lengmang. Kan timi hna cu kan ralkap hna hi anmah he ṭhu dirmi kan si lo caah online in interview kan tuah hna tikah an dirhmun le an sining tu kan rak hal tawn hna lai. Khakha kan theih vemi si ko tikhin kan hei ti. I sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak in Hakha CDF kan ralkap nan thawngpang he kan theih tikah ramleng ummi Hakha CDF dawtu mipi hi kan hmai hngal ngaingai nihin ni tiang cu mu. Cun Pathian zong an daw, Pathian zong an ṭih ti bantuk le comment le order tang tete zong ah an si khawh chung tein nizan ti ni ralkap an si ko na tein comment le order tang ah um kho ngai ko ti kha a kan chimmi cu kong he pehtlai cun Salai Biak nangmah nih a sau zong ah a herh na timi zat in ralkap nan i ṭhithruainak kong ah a har tuk maw? Bia khi comment le order ti hna zul kho lo tuk in kan um sual maw? Cuti bantuk i a chunglei mu nanmah le nanmah nan i ṭhithruainak kong he pehtlai in mipi nih theih awk ṭha tiah nan ruahmi tiang khan van kan chim khawh cu. Aw si. I ṭhihhruainak ah hin cun Khawmit le Udal kong hin cun kan ṭha ngaingai ti chim ka duh. Zeiruang dah ti cun kannih cu nizan tinin aa thawkmi kan si. Aa thei lomi zong kan tam pah, cun aa ṭhi rua zong kan tam. Te direct an van chip ding cu a fawi lo caah tindan te zong tlawmpal te van kai. Tlawmpal te kan van i chip hrin pah. Atu cu kan ṭha ngaingai. Cun mi upat zong khan thiam. Ngakchia a kan ti lo, upa a kan ti lo khin a kan zohkhenh dih. Khawmit le udar zong khan an ngai dih. Cun tlunkal zong ah khin an ṭha ngaingai. Kan i zuam cuahmah ko ti kha chim ka duh. Salai kan van i lawm tuk. Kha bantuk thawngpang kan theih ahhin ramleng i nanmah an dawtu hna mu. Atu ahhin kan ralkap hna zong nih nan thinlung chung te ah cheu ti kan duh pengmi cu phaisa chawva tlawmte kan in bawmhmi hna lawng khi si loin nihin ni caan ah kan thinlung le kan thlacamnak he nanmah he umṭi zungzal timi te kha kan ralkap pawl zong nih nan thinlung chung te ah rak kan chiahpiak u timi te zong kha van chim ka duh. Tunai i second commander nih a van chimmi zong kha ka lung a nuam lo, ka ngaih zong chia. Ramchung kan mipi a kan ngaitu zong nih zaangfahnak tein thlachiat rak ruat cio u. Atu i nan hmuhmi hna hi kan fale, kan naule, kan hawile, kan ṭale, kan farle an si cio. Cucaah ram le miphun caah nunnak a pe vemi an si i nihin ni caan ah tuah awk kan ngei lo ti si hin si loin ramchung a ummi cu mi tlawmte Chin miphun mi tlawmte kan si caah kan zapi kan i funtom hmanh ahhin hawi tluk in a ṭhawngmi kan si lo caah khan a si khawh chungin ramchung i ummi kan mino hna zong sianginn kai ding ti bantuk tindan kai ding ti bantuk a herh tukmi sizung ah mizaw umpi ding ti bantuk a si lomi ahcun ramleng kan chuahpiak hram hlah u timi te zong kha zaangfah nawl chih kan duh hna. Atu cu kan mipi hna zong nan van ṭhutnak sau pah cang i hika hmun ah hiti hla kan sak tikah hin a kan zohtu ca nakin hin ramchung i ummi kan ralkap pawl hna ca hin kan van in sawmpiakmi hna zong kha si ve. Cucaah cun mah hluan hi Canada ram i a ummi kan far si. Mah hluan zaangfahnak tein tuzan na kan sakpiak hmasa dingmi a hla a topic le cun tlawmpal te ka khat ka hnih te kan ralkap hna na ṭa le thazaang peknak bia hna chim na van duh a si si ahcun nangmah caan ka van in pe ve lai. Kai lawm tuk. Tu bantukin na van rungtlang arthawng nih na van ka sawm ve caah hin kai lawm tuk timi kha pakhatnak bik ah chim ka duh le cun atu ka van sak dingmi hi dawtu ka ngei timi hla kha sela le kei hi biachim thiam lo takmi ka si. Ka innchungkhar zongah ngakchia cem ka si tikah hin bia chim zong khi thiah balmi zong hi ka si lo le khi a chim zia ka thiam la lo sihmanhsehlaw Chinram i ummi kan ṭale vialte kan ralkap vialte hna nan cungah kan i lawm tuk kan upat tuk hna timi kha chim ka duh. Cun thazaang pek ding hi cu keimah nih hi cun chim khawh ding hi ka nei lo. Sihmanhsehlaw Pathian zeizong vialte thil ti khotu a ṭhawngmi Pathian kan i bochanmi Pathian nih hin zungzal in an umpi ko hna, thla zong kan in campiak ko hna timi kha chim ka duh le atu ka sak dingmi te zong hi thazaang nan lak khawhnak hnga ding caah ka van i thimmi hi si ko. Kai lawm. Thaizing kan zei kan lawh lai a fiang lomi nunnak lamthluan kan zul. Rawhnak buainak lawng a tam hi vawlei ah. Tleichan awk a ṭha lomi a hmun lomi leicung nuamhnak hna hi hmaipanhnak cu ṭahnak nih a zul ṭheo. Siseh Bawipa na dawtnak hi ka Na kut chung ka um caah na ngam. Vailam ah. bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtling lonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai ka khamtu Bawi, zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah nunnak pek tiangin na ka dawt. Zei ngei lo si ko man ding a poi lo dawtu ka ngei. Bawipa ka lawm, thluachuah rian cu na ka hruai i na ka kaltak. Zumhawktlak na sinak cu lianngan hringhran. Na velngeihnak cu kei za a za. Vailam ah misual kei ca nunnak pek i hling luchin an cin nunnak an cu. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtlinlonak lei sihmanhseh ka lungnak a tling. Ka aupi lai khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai ka khamtu Bawi, zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah nunnak pek tiang na ka dawt. Zei ngei lo si ko hmanh a poi lo dawtu ka ngei. Vailam ah misual kei ca nunnak pek i hling luchin an cin nunnak Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtling lonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai ka khamtu Bawi, zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah hmanh nunnak pek tiangin na ka dawt. Zei ngei lo si ko hmanh a poi lo dawtu ka ngei. Zei ngei lo si ko hmanh a poi lo dawtu ka ngei. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Mah hluan Pathian nih thluachuahnak kan pe chin ko seh. I nan atu i kan ralbawi pawl zong hi ram chung an umnak sau cang i hlasak ti bantuk zong hi an theih lonak a sau lai. Cun a bik in ramchung ramleng cu kan i hlat caah khan ti ramleng ummi khi kan mino hna le ramchung ummi kan mino hna kan i pehtlaihnak zong hi lungduh in rak ṭha kho lo caah khan atu bantuk in ramchung ramleng bia le hla in seh thazaang peknak ti bantuk tete na kan ngeihpiakmi hi man a ngei tuk. Cun Canada ummi hi minung tlawmte nan si natein CDF kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah nan ṭang tuk hna, thazaang nan chuah hna, cawlcang peng in nan um ti thawng kan theih tikah khan Canada ummi kan Chin miphun hna zong nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van nolh ṭhan ka duh. Van kan ṭhutpi rih ko. Zaangfahnak tein tunai i bia van kan halmi kong he pehtlai in kan comment te kha kan van zoh pah ko i kan mipi hna zong atu hi kan mipi hna a kan zohtu hna zong tlawmpal te van chim ka duhmi cu kan ralkap hna nih minung pakhat ah hriam pakhat kan i tlaih khawh nakhnga ding caah hriam kan ti tikah Lai meithal luklak si loin maw hriam ṭha kan i tlaih khawh nakhnga ding caah tiin kan miphun ning in kan biaknak ning in atu hi kan zuang hna i cuticun atu hi cawlcangh cuahmah a si. Mah caah cun hika hmun ah van sawm kan duhmi hna cu Hakha CDF kan ralkap hna nih meithal ṭha zunkhat cio an i tlaih khawh nakhnga ding caah atu hi kan on rih ko. Pumpak innchungkhar in khua in si hna seh, meithal cawknak hnga ding caah thazaang a chuah khomi cu meithal zunkhat caah dollar thong hi chuah ding a si lai. Kan hnu thla zong ah khan April thla chung zong ah khan kan au i meithal zun 40 le zun sarih cawknak caah kan hmuh. Cu vialte cu mipi nih thazaang na rak kan chuahpiak. Cu lawng cu si loin tuzan i van au ṭhan kan duhmi cu kanmah Hakha peng lawnglawng nih hin Hakha CDF kan ralkap pawl nih minung pakhat nih hriam ṭha pakhat an i tlaih khawh nakhnga ding ca tiah he chet tiah an cawl an cang cio a khua in mu. Cucaah atu i ka van theih khawhmi vial khan ka van chim a si si ahcun Bualtak kan unau hna nih dollar tingkhat renglo a kan chuahpiak cang. Cun a pahnihnak ah Vantlang kan unau hna nih dollar tingkhat renglo a kan chuahpiak cang. Cun Hakha Cawbuk kan unau hna nih dollar tingkhat renglo a kan chuahpiak cang. Cun Sakta khuami nih dollar tingkhat renglo thazaang a kan chuahpiak cang. Culawng cu si loin atu ah aa khawl cuahmahmi Surkhua ti bantuk, Buanlung, Zaṭhal ti bantuk in atu hi an i kholh cuahmah lio hna a si. Cun atu hi mah le khua kip in ramleng ramṭha a phan ciami hna kan miphun hawi hna nih kan khua le kan ram nih thazaang kan chuah duh ahcun kan chuah khawh tuk ko caah khan khua cio in thazaang nan rak chuah i dollar tingkhat tinghnih cio thazaang nan rak kan chuah piak nak lai zong kha hi hmun in van sawm kan van in duh hna timi te kha caan karlak te ah thawngthanh ka van duhmi cu si. Cun atu ah tlawmpal te kan biaruahnak vun peh u si law bia a kan halmi te kha mipi lei nih hika hmun ah kan ralbawi Salai VJ zong nih van kan let te law cun atu i ramleng a chuakmi kan mino hna an tam tuk tikah hin hihi big concern a si. Kan lungre a thei cio. Cun lungthin zong a nuam lo. Mah ca cun CDF lei in hin atu lio ahcun kum 16 in kum 60 karlak hoi hna hi ramleng chu a ngah lo. Cun Chinram zamtak a ngah lo ti bantuk hoi hna in hin order chuah a ngah lo maw timi kha tunai comment mipi lei in a kan halmi si. Leh awk a ṭhat a si na van kan leh ve te lai timi kha pakhatnak van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah an van halmi cu atu Hakha CDF kan dirhmun ah hin nanmah battalion Hakha CDF kan dirhmun ah hin atu lio te ah hin hriam le naam chim loin mu zeidah nan herh bikmi a si timi te kha an van in halmi hna si i zaangfahnak tein na van kan leh cio nak lai zong kha van sawm kan duh hna. Kan i lawm sia a voi khatnak ramleng chuah le chuah lo kong kha cu ka thei bak lo siamak cu kan let duh le lo. Ma cun a pahnihnak hriamnam telh lo hriamnam telh lo hriam le nam zian le kuan tel lo hin cun atu tiang cu nan kan zohkhenhnak he a tlamtling tlamtling ko. Hriam le nam le zian le kuan cu dah ti lo ahcun kan ṭhut kan umnak zong a tlamtling ko. Zeipaoh te na kan zoh na kan zohkhenh dih, thil hme tein a nganpi tiang na kan cawkpiak na kan zohkhenh dih i hriam le nam zian le kuan telh lo paohpaoh ah khan cun kan tlamtling ko timi te kha van chim ka duh si. Siseh kan van i lawm tuk. Kan mipi hna nih hin ramleng an chuak tuk timi thawngpang an theih tik kan thinphang. Cun kan chim lila in kan ralkap cio kan miphun kilvengnak ah ṭuanvo kan ngeih cio tikah khan atu bantukin a herh a si si ahcun ruahnak zong rak kan rak kan ngeih piak ve ti u law. Mute cu ka van chim lai lo natein cheukhat mute ni ahcun kha bantuk leng chuahnak hi biatak tein kan thlauh hna lai timi zong kha a ceih khang cuahmah mi tete an um rua tiah a kan chimhmi um i cu zong cu Hakha CDF nih a herh i kan mino hna ramleng an chuah tuk lo nak hnga ding ca zongah i thlo awk thazaang i pek awk hna a ṭhat a si si ahcun a ruah zong va kan ruah piak ve te u law. Cun zaangfahnak tein atu i ei le din ti le rawl kong he pehtlai lawng si loin atu i nizan ti ni nan i kahnak zawn ah khan zen le kuang hi nan chanbau ngai tiah kan theih. I cu zen le kuan he kong he pehtlai zong in hin tlawmpal te kan mipi hna sinah zei inn in dah ramleng ummi hna zong nih in dirkamh kho deuh hna usalaw ti khi zei kan ti lai, nanmah ralkap lei nih na van kan chimpiak khawh ahcun kan lawm tuk ko hnga. Cun pakhat te van telh ka duhmi cu a cheukhat hi ramleng ah hin thinlung ruahnak dihlak an heh chet tiah kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding ah a cawlcangmi an tampi ve bantuk a cheukhat cu an thi a dai ngai. An thi a dai ngai. Cun kan ralkap pawl hmanh nan lungdong rih lo. Cu lio ah ramleng ummi hna pawl hi a daithlangmi zong kan vun um pah len. Cu tikah hin kan ralkap hna pawl zong nih zeitindah ramleng ummi si hna seh, ram chung i ummi kan mipi hna sinah khi a nawl nawl si loin ah hitihin na kan dirkamh awk a si ko, hitihin zei kan ti lai, na kan bawmh awk a si ko ti bantuk nan thinlung chung ummi te kha fiangfai tein na van kan chim khawh cun kan van i lawm tuk ko hnga. Cun ramchung thil sining kan van theih lo caah hin nannih cu ramchung ummi nan si caah kuan te hna hi a man fak tuk maw? Tuan deuh kan theihnak cun AK kuan khat te hna thong 13 thong 14 te hna a phan ti thong kan theih i cucu tah a si maw ti bantuk tete mu. Cun atu ah ramlak ah khua nan sak tikah hin ṭhuttonak kong he pehtlai in nan thlam te hna a chia tuk maw? Cun fur a tlak lai tikah hin zei hi dah nan phan bik ti bantuk tete, mei le internet an i hrawhpiak hna tikah hin zei ti bantuk khin dah pehtlaihnak he nan tuah tawn ti bantuk tete hna pawl zong kha na van kan chimh khawh khan cun kan van i lawm tuk ko hnga. Salai Biak kha caan kan van in pe ta lai. Aw si. Zin le kun hi kan har ko har cu. Naite kan i kah zong ah khan nazi pakhat hrawng kan van i kah khan kan nih kan dih i kan duh ah duh lo ah sauh lamang cu kan hau cang. Cun zin le kun cu kan har ko. Cun ramdang nih na kan bawmh le bawmh lo ti khi cu a kan bawmmi cung zongah khin kan i lawm tuk. Na kan bawmh bantuk khin kan kan in tuahpiak khawh lomi hna zong khi tampi um lai. Kan i zuam thluahmah ko. Cun a kan bawm rih lomi zong kan in herh ko hna ti kha chim ka duh. Cun umṭhutnak ti bantuk khi cu kanmah kan ram te si ko caah khan na kan bawmhmi maw cun kanmah nih kan ti khawh cawk kha kan i zuam le a si kho ning khan kan chang ko lai ti kha van chim ka duh. Kan i lawm. Nan pasal bak Pathian tu nih ṭhawnnak an pe ko hna seh. Nan pasal bak. Salai retmi kha ka van in hal lai i atu bantukin Hakha CDF ralkap dirhmun in hin zeidah a har bik tiah na ruahmi si? I cun cu bantuk a harmi na timi cu zei ruang dah a har tiah na ruah ti bantuk te kha na van kan share kho hnga maw? Atu tiang ralkap nan cawl nan caknak hi kum khat tluk a si cang tikah hin a harmi tampi um lai na tein zei khi dah a har bik tiah na ruahmi si timi te kha na van kan share kho hnga maw? Na aw na phih. Okay. A ngah cang maw? Lo se CDF Hakha kan dirhmun ah hin cun kan ca hin cun ralkap kan si ko cang ca kan ca hin cun a harmi cu zeihmanh um lo. Kan ca a har ciammi cu vem lo hi si ko kan i kah lio i zian le ko nih kan dih tak mi kan ca cun har ciam si. Mah cu si ko hi cu. A dang cun ni ca cu a harmi zeihmanh um lo. Ei le din ti le rawl hei ti bantuk hin tah nan har maw? Zei meh khi dah nan ei tawn? Na voi kan chim kho hnga maw? Tahchunhnak ah Kawlram kan rak um lio i Bible siang ti bantuk kan van kai, pitu sit tindan ti bantuk kan van kai hin nikhat ni ninga ni tiang cu pe le ngapi kan ei i zerhtani le zerhpani cu sa aa tel hei ti bantuk phunphai khin nan ne um maw zeiti khin dah nan hei ei ve tawn? Ah, tu ka cu chini ah si ko. Zei paoh kan ei ah kan ni cu kan pawkhim kha biapi si ko e kan pawkhim paoh kan i lawm ko. Ah, ei le ei le din kong hi kan buai tuk lo. Si kan van i lawm bak. Tuzan ah ralkap cu ralkap cu nan si. Nan lung ṭhawng bak ka ruahnak phun in si lo. Nan lung rak ṭhawng tuk. mah ca hin ramleng ummi hna zong hi kan hna ngam khunnak si i cuti a si si ahcun hika hmun ah kan far kan far pakhat te ummi si Sui hi a line ṭha ma ṭha lo dik bia ka van hal ve lai i Sui hello van ti ta hmanh na line ṭha dik maw? Sui hi a dir i a line ṭha ma ṭha lo dik. Eh, a line ṭha rua lo cuti sin a dang van kal ko silo atu cu kanmah kan van theih duhmi tete kong he pehtlai in van kan van hal thluahmah ko lai i atu ah hin kan ralkap hna nan cawl nan caknak ah hin tahchunhnak ah Ralkap ah hin training kai ciami lawngte cu nan si ko na tein nan i ṭhithruainak ah hin tahchunhnak ah i ṭhithruainak kong lei he pehtlai in siseh cun combat training hei ti bantuk zong ah hin caan karlak tete ah hin nan kai hnu in hin kai ṭhan ding in timhtuahnak program te hna bantuk hi battalion chungah nan ngei kho maw? Cun zeitindah nanmah le nanmah hi a ṭha deuhmi ralkap nan si khawh nakhnga ding caah program nan ngeih ti bantuk te hna pawl khi na van kan chim khawh ahcun kan van duh ngai ko. Cun nihin ni caan ah ramleng a ummi hna zong nih hin kuan le zen kong nan van chim tikah hin minung pakhat nih hin chun nitlak hi ral hei do sehlaw M16 zong va si sehlaw cun AK-47 rong va si ko sehlaw nikhat ah hin kuan zeizah hrawnghrang dah hi dah nan i zat hnga i rian nan ṭuannak ah hin zeizah hrawnghrang dah a dih hnga hei ti bantuk te zong khan van kan chim kho hnga maw? A pakhatnak bik ahcun ralkap nan si bantukin a ṭhawngmi ralkap nan si khawh nakhnga ding caah zei bantuk program dah nan ngeih? Cucu council lei nih maw a tawlrel sel nanmah le battalion cio le company cio in ma nan i tawlrel nan ralkap mi hi a fit mi an si khawh nakhnga ding ca zeitindah nan i ṭhithruai ti bantuk te le cun pahnihnak ah tunai kan van in halmi hna te kha pakhatnak kha van ka let tau lo cun kan van in hal ṭhan te hna lai. Training kai ṭhannak kong he pehtlai ah khan cun munman tinṭan tiah an ti i mah kha cu council lei nih an tawlrelmi kha si. E na belte in kanmah le kan battalion chung i kan ralkap kan ṭhawn khawhnak ding ah cun anmah le an company cio nih khan ṭuanvo an i la. Nikhat ah mah zah mah zah cu kan tli lai, zingka mah cu kan tho lai hei ti te pawl le macun anmah i training an tuah hmanak ding hei ti te pawl kha cu anmah le an company cio khan ṭuanvo i lak dih kha si. Sia, hello. Siseh, cun atu ah atu i na van ka lehmi kong he pehtlai in Council he nan i pehtlaihnak atu i Hakha CDF Battalion pali nan va um va si kaw, cu battalion pali nan i pehtlaihnak cu tah chunzan in ṭha tein nan i pehtlai kho hna maw? Cun tahchunhnak ah nanmah le nanmah nan i pehtlaihnak hi tah khi lungduh in a dam kho maw? Hei ti bantuk tete hna pawl kha tah na van kan share kho hnga maw? Cuti ka van ti tikah nanmah le hmunhma cio ah ṭawan nan ngei, nanmah le hmunhma cio ah khan nan buai nan bai cio tikah cu bantuk i kan ralkap vialte nan i pehtlaihnak hi tah a ṭha maw? Zeitindah nan i pehtlaih ning a si? Meeting caan ah maw asiloah phone in ma nan i chawnh tawn? Cun kanmah le kanmah hi teh tonnak hei ti bantuk te hna pawl company pakhat le company pakhat hei ti bantuk hi thlakhat a voikhat kan i tong lai ti bantuk program hna nan ngei kho maw? Nan i pehtlaihnak a dam maw? A dam tiah nan ruat maw? A dam a dam ko sia ṭha tuk ko. Pakhat battalion pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong a ṭha tuk ko. Cun kan battalion pakhat chung i company a ummi tete kan ralkap pawl kan i pehtlaih dan zong kha a ṭha tuk ko ti te kha van, van chim ka duh. Cun kum khat chung kan kalnak ah hin khi bantuk battalion in squad commander, second squad commander in a cunglei pawl he voihnih kan i tong kho cang. Pakhat le pakhat zong kan i thei ngai hna, kan i pehtlaihnak he zei kan ti lai, a fek fuan ko kan ti lai cu sia. Mah te kha a tawi te na van ka le a fiang ngai. Ramleng ummi Hakha CDF a dawtu hna nih hin kan ralkap hna zeitindah an i pehtlaih ning a si hnga, a dam hnga maw dam lo ti bantuk hi biapi ngai ah kan chiahmi thil pakhat si. Cun Pathian nih a kan zaangfah a si si ahcun kan chim voi hra bantukin ral teinak hnga ding ca hin ramleng hi kan ṭang taktak ve. Thawh le bur kong lawng te hi kan ceih. Cucu a ruang bik cu Kanmah zong hi Laitlang ah um ve usilaw hriam hi kan i tlaih ve cio ko lai ti khin kan ruat. Hi ramleng in hin kan saduhthahnak lawng hi kan chim i a tak in a ummi nanmah tluk cun kan re a thei hrimhrim lo. Mah caah cun nihin ni caan na van kan leh tikah ralkap cu ralkap nan rak si, nan rak ṭhawng taktak i mipi zong kan lungtho ngai. Kan nih nih kan thinphan bikmi cu zeilo nih nanmah i BG nih rak chim tawnmi cu zeidah na ṭih bikmi si tiah kan rak hal i tuan deuh interview ah a timi cu Atu ah nan ralkap hna nih ram chungah kan ram zalonnak hnga ding caah nun kan pek laklawh cang i cu lio ahcun lam tanṭin in mipi nih hnulei na kan mertak sual lai ti hi kan phan bikmi si tiah a rak kan leh. Cu tikah kanmah nih kan phan bik vemi cu ramleng ummi hna nih hin kan i bochan tuk hna i lam tanṭim ah nan lungdong lai i na kan ngoltak lai ti hi kan phan bikmi si ve. Cucaah atu i tuzan i bia kan van i ruah i na kan lehmi kan ruah tikah hin lungdonghnak he cun aa hlat tuk rih timi khi kan hmuh tikah kan hna a ngam. Cun ralkap pawl zong Chinram hi zei huaha a si lo tiah an ruahmi si natein nihin ni tiang kan zoh hna tikah Lairam tluk i an nunnak a liamnak hmun le ma state zong hi a tam tuk a tam tuk ve hlei lo. Mah ca cun kan ralkap hna hi tluk i hriamnam ting lo bu hmanh in hi tluk in nan ṭhawn, nan ralṭhat, nan thiam a si si ahcun Pathian nih a kan zaangfah lai i kan ṭhawng hrimhrim ko lai timi te zong kha van chim ka duh i lunglawmhnak thawngṭha pakhat te ka van thanh ta lai. Oklahoma i a ummi hna kanmah Hakha peng kan unau hna nih CDF Hakha kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah tiin dollar 500 renglo na rak kan kuatmi tlamtling tein kan hmuh timi te kha hika hmun in van chim ka duh i Oklahoma i a ummi Reverend Siamah Chia Zi siseh cun Hakha peng kan unau hna nan cungah kan i lawm tuk timi te kha Rungtlang au thawng in van chim ka duh. Culawng cu si loin tuzing ah Zokhua peng Tinam khuami nih rak kan chawnh i cucu a kan chimhmi cu Hakha peng aiawh in hika i hriamnam cawknak hnga ding ca tiah dollar tingkhat zong hi kan kawl cuahmah i thawh ding in kan i ready dengmang cang timi thawngpang kan theih. Culawng hmanh cu si loin kan ralkap hna ei le din ti le rawl caah tiin dollar a tih cia cu an chim lo natein thong sui thong riatnak in a tlawm lomi Hakha CDF ca thazaang chuah ding in timhtuahnak kan ngei timi kha thawng a rak kan thanh i dollar thong sui thong riat timi a tlawm bak lo. Lai lei i kan battalion pakhat thlakhat an eimi zat a si. Cucaah nihin ni caan ah cu bantukin Tinam khuami kan unau hna zong nih Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah cu bantuk khuakhan lairelnak nan ngeihmi cungah kan i lawm tuk. Hakha peng aiawh zong in CBC USA ah dollar tingkhat na rak kan chuahpiakmi zong hi kan caah sullam a ngei tuk. Kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van chim ka duh i a ṭhumi vial kan zapei vun beng ta hna usih. I Susui tunai te khan na line a ṭha pah lo i atu hi na line van ṭha cang hnga dik maw? Hello na van ti kho ta dik maw? Oh, ah, oh, tunai kha klan a van chia tuk i tu hi a van kai pah. A van ṭha deuh cang. Naite i tlang tlangzar i a cangmi thil kong ho paoh nih kan theih dih i kan ralkap pasal ṭha hna minung pakua bak nih an nunnak a liam tikah ramchung ramleng ummi mipi kan thinlung hi a hninh dih. Kan thinlung a kekkawi. Chun zongah kan i nuam cio lo, rian zongah kan uai kan hnang cio. I kha kong he pehtlai in nanmah he aa naih bikmi an si tikah kha bantuk thawngpang tete hna zong kha kan van theih tikah hin atu bantuk i thih le lohnak zong kha atu na van chim bantukin kan ṭa nan ṭa zong nih khan zeilo ah Chuncung pawng i an van i kah lio zongah khan tuan bik ah nunnak a pemi nan si tikah hi bantuk ngaihchiatnak nan ton tikah hin zeitindah ngaih a chiami hna caah hin khuami nih si hna seh, Hakha CDF a ne in si hna seh, zeitindah i hnemhnak le thazaang peknak program hi nan hman tawn ding a si. Culawng cu si loin nihin ni caan ah ngaihchiatnak kan ton te lai timi hi ralkap nih cun kan theih dih lengmang mi a si ko bu ah hin zeitindah ralkap le ralkap hi thazaang nan i pek tawn timi te kha nangmah nih tlawmpal te na van kan share kho hnga maw? Mah kong he pehtlai hin cun tlawmpal te ka bia van sau deuh lai ti van ka theithiam ve u law. Kan ralbawi van biak kha nan theih ṭheo lai. Van Biak hi a ngakchia te a cun le zat hlan tein kan inn te ah ei a ding a ṭhu a um tomi si i ka ṭa he hin an ngakchia te an tlangval hlan in aa kawimi an si i ka chuahpi ka ṭa bantuk tein ka zohmi si. Cun minung lei minung lei fimthiamnak an te raltuknak he aa pehtlai minung lei fimthiamnak an cun raltuknak ah hin cun ralkut le mu zen le kuan le bom hi a thi ko ding i minung in kan rak hmu lo mah tluk in kan rak i bochan i kan rak kan rak i zohthla mi si na tein Pathian nih hin a rem a rak ti lo a rem rak ti lo raltuk atu hika le in daihnak zong cun a nunnak a pek ram le miphun caah ti a biakam bantuk tein a nunnak a pek i i hnemhnak tiang voi dang ah hin cun kan ralkap hna an thi an lo ti bantuk ah hin cun aw pasal an biakam le an tlah ṭun tiah a ve an i kam cang i an i kam bantuk tein an ve an nunnak an pek i ram le miphun caah pei si cu te aho paoh nih te lungsak kan i zuam i an zulhmi le an domhmi an lo hma tu hi a tangmi a tangmi nih kan kan thih hlan lo te kan tai hlan lo te kan chung cu kan doh lai te kan ti ko na tein tutan kong bel ah hin cun kei hnem ning ti hi a ruah awk zong khi ka thiam lo minung le kan ka minung sinak ah hin cun khi intuar khawhnak thazaang zong khi ka ngei lo. Ṭah ka duh man hin ṭahnak thazaang ka ngei lo mah tluk khin ka tuar. A pehpar na van hal cia hna mi zong ka si ko na te ti rin na kun te hna kong he pehtlai zong khan ka tu zong cu khi thihnak te pawl mu an cawlcanghnak tete kan va zoh tik a meithal kuan nih dih ta kan ti. Ka aw nan thei ma? Kan theih, kan theih, kan theih. A kuan nih a dih tak i kan kan an kaltak minung an kaltak hna ti theih tikah nih kha va kir i va chanh hna i a chanh hna mi minung kha a chuahpi deuh hna hlan ah ti a phei a ke kha kiak lo an thai a thli kho lo nan thli khawh can kha thli nan kha an ka kha amah tu ka hmai a va ṭha ke khan a kah hna kuan in ti mi ram pakhat in ral ral ram kan kal tikah man ki pakhat nih kan ko ko ti ti man Bantuk kan chim tak nu fak ngai ngai. Cun ve ka ngaihchih. Kan ralbawi le kan ralkap vialte hna nih mah bantuk in na van kan liam tikah hin ve a rianṭuan hawi tampi cu an lung a dong i ai kan amah hmanh a um ti lo i kanmah hna ralkap CNA ralkap um hi zeihmanh san zong a tlai ti lo i kaa din lai timi te hna hi amah he a ṭuanṭi hawi ti naihniam deuh i aa komhmi hawi bang hna kin kong ka theih tikah khan ka tha a chia ngaingai kanmah nanmah hna hmanh nih mati nan ti ahcun kannih hna hi ta zeitin dah um hna seh nan kan ti tiah hin ka ti hna zeiti hlep hna awk le lem hna awk zong ka thiam lo. Asinain khua ka ruahmi cu kan biakmi Pathian um i Israel mi hna nih ral an tuk tikah hin an hriamnam an hriamnam ṭhat ruang le minung an milu a tam ruangah ti si loin Pathian an i bochan i Pathian thazaang in Pathian thawng in teinak an hmuh tawn bantukin kan minung hna le kan ralbawi hna kan ralkap hna tampi nih an nunnak an pek thisen a luang i an nunnak an pek tikah hin Pathiannak le ti lungdonghnak a hman lo tein CDF ralkap vialte hna ramchung ramleng a ummi ngaihchiat chawva in thazaang a kan chuahpiakmi vialte hna nan cungah kan i lawm i a tang rihmi kan dothlennak lamthluanpi ah hin nan si khawh tawk nan ti khawh tawk in nan thazaang rak kan chuahpiak ve ko law zan le kuan kong zongah zangfah nak tein vai na si khawh chung tein van kan bawm rih ko law ve zen le kuan le ram leng ummi le te ram leng ummi deuh hi bochanmi nan si hi zaanghlei cawi tein van kan bawm rih ko law ti kha van chim ka duh. Sui kan van i lawm tuk a si hrim kan ngaih a chia cio ṭheo lai tiah ka ruat. Mipi zong si hna seh hika i kan ralkap a ṭhumi hna zong kan ngaih a chia cio taktak. Na chim bantukin nunnak hi voikhat lawng a nung i voikhat lawng a thi ding lawng te kan si kan ti ko bu ah hata bantuk i ral kan tuk pah cuahmah i zinkuang nih zinkuan hei ti bantuk nih a kan dih tak ruang i kan nunnak a van lian hi cu thin le lung nih a celh hrimhrim lo. Mah ca cun kan mipi hna zong hi ka chim voi hra bantuk in thihnak le nunnak ri karlak ah nunnak a pe i ral a do cuahmahmi kan ralkap pawl hmanh hi an daithlang lo i an lung a dong rih lo. Cucaah atu bantuk ah ramṭha a phanmi lawngte kan si ko caah nan theih kan theih komi cu kan in hek ṭulmal ko hin cun kan ti khawh ko timi hi nan theih kan theih cio. Cu ahcun kut a samh rih lomi zong tampi kan um rih. Kut a samh cuahmahmi zong kan um rih. Cu lak cun a cheukhat cu voikhat voihnih te phaisa a thawh ve i a vui a vaimi kan tam tuk. Mah caah cun nihin ni caan ah van sawm ṭhan kan duhmi hna cu nunnak a pemi hmanh atu ah Lairam ah Chinram ah kan mipi hna chungah nunnak a pe cia cangmi tampi an um. Cingla rualchan slawh u le nau ngeimi an um. Nizan ti ni ah Hakha CDF in kan mipi caah ka van chim lai i van ka ngaithiam ta ko law. Hakha CDF chungin kan ralkap hruaitu pakhat nih a rak ka chawnh i a ka timi cu kan ralkap chungah hin mino lawnglawngte kan si ko bu ah hin ralkap ṭuan i a cawl a caang i amah zing le zan a ei tiang ah a dih lomi nu le pa cawmtu cun ngakchia mu kum sarih kum riat kum kua a nau le a cawmtu hna pawl zong ralkap chungah an um. Cu tikah kum thlakhat zong si lo thlahnih zong a si lomi a kum hrawng in ralkap an ṭuan tikah an nu le an pa zong kha cawmtu an um ti lo. An nau le zong kha awk awk fak fak tein khuasak tuntuknak ah a harmi an tam tuk. Cu tikah hin hi bantuk hi phaisa na rak kan kuatmi chung in an nu le an pa tiang van cheuhbauhnak hnga ding ca a har tuk ca hin hi bantuk i bawmh a herhmi hna ca hin zeitin tal in lam kan kawl khawhnak lam um hnga maw tiah a ka ti. Cucaah ram ṭha i ummi kan mipi hna zong nih van chim ka duhmi cu kan ralkap chungah hin anmah nunnak an pek pinah an nu le an pa a cawmmi, an chungkhar a cawmmi, an nau le zohkhenhtu, chungkhar ah pa bik, nu bik tampi an um hna. Cu bantuk hna cu an ei lo an ding lo kan ti zongah thlakhat ah facang tun hnih tal an ei. Cun siti cuai khat tal a hau, pe tal a hau, ngapih te tal a hau. Cu bantuk ca hin nihin ni caan ah dollar 200 hrawnghrang nih hin chungkhar khat hi atu lio ahcun khi an ril a cah lonak hnga ding caah pehtonhtu caah bawmchantu ṭha a si. Cucaah atu ah aho timi hi a set in keimah nih cun ka hngal bak lo. Asinatein kan ralkap hna chungkhat ah hin dirkamh a herh i a hleihluak deuh vak in kut somhpiak a haumi tampi an um caah online in a kan zohtu mipi hna zong nih nan thinlung chung te ah cu bantuk bawmh duhnak thinlung put ruahnak nan ngeih a si si ahcun nan fale hmailei thluachuah ca le hmailei nanmah innchungkhar thluachuah caah kutsamh khawhnak rak i zuam cio timi te zong kha hika hmun in van sawm ka duh. Kan ralkap hna an ṭhawng tuk rih cu hna lak i voikhat voihnih hrawnghrang phaisa thawh i a vuivaimi cun fangkhat fanghnih thawh i kan ralkap hna cu ti nan ti lo kha ti nan ti lo ti bantuk a hmangmi hna pawl khi cu nihin ni caan ah tlawmpal te khua van kan ruah piak deuh u. Biafak kan chim a si si ahcun nihin ni caan ah hin kan ralkap pawl hi tluk i an ṭhawn i hi tluk i an ral a ṭhat i hi tluk i nunnak an pek lio ah voikhat voihnih phaisa kan thawh ruangah hi tluk i bia kan chimmi te hna hi a caan caan ahcun ningzak a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah kan kut tawi bak hlah seh. US le Canada cu kan khuasak ning aa khat pah ngawt dih. Aa khat lomi cu sipuayi a tuahmi sushi sai a ngeimi ti bantuk cu income tam deuh nan ngei lai. Cu ti si lo i kuli a hlawhmi cu kan i khat dih. Cucaah nihin ni caan ah a sifak hlei le a rum hleipi zong hi kan um tuk lai lo natein kan ralkap dirkamhnak hnga ding ca hin kan peng nih, kan khua nih, kan sang nih, cun kan myone nih a khate cu thazaang rak kan chuahpiak ko kan timi hi kan chuah duh ahcun a chuah kho lawng te kan si ko ca hin kan ralkap pawl dirkamhnak hnga ding ca hin daithlang hrimhrim hna hlah usih. Kan ralkap hna hi Pathian nih a kan zaangfah i nungdam tein Pathian nih lam a hruai hna cun hmailei kan miphun hruaitu an si. Cun nihin ni caan ah pia khat hmanh lahkhah pekmi an si lo. Nan chim kan chim bantukin Latin America pawl ral an rak doh lio ah hin anmah chungin a cheukhat khua le peng le state hna cu anmah chungin hin raltu duhtu an rak um lo tikah anmah an state le an khua le an ram hna nih khan mi miphun dang hna bakha phaisa pek in an kawl hna ral an tukter hna ti si. Kannih cu nihin ni caan ah kan ralkap hna hi lahkhah pek zong an hau bak lo. Cu an hau lomi te i nun an i pekmi kong he pehtlai in nangmah le kei nih an pawcawmnak ral an tuknak hnga ding ca an kuan le an zel cun an hriam cawknak hnga ding ca hin kan kut tawi bak hlah seh. Ni ni ca kan nih Laimi cu Nihin ni caan ah phaisa chawva ralkap a hlang khotu ding dirhmun kan um lo. Nihin biathli ka van chim lai i ralkap nih kan ngaih zong kan ngai ko hna seh. Laimi nih hin a herh a si si ahcun US i ralkap pawl hi hlan in Laitlang ah tlunter zong hi ruah pah a si. Natein minung pakhat tlunternak hnga ding ca hin dollar tingkhat a hau ti si. Cucu nihin ni caan ah mipi zong nih a thei cia tampi nan um lai. Cucaah cun dollar tingkhat in cun ralkap pakhat cu zeitindah kan tlunter khawh lai? Cu i atu ah CDF kan ralkap minung pakhat nunnak le Mirang pa nunnak he aa khat. Cun natein ni ni ca ralkap i Mirang pa tluk in a ṭhawn a thiam lo zongah CDF kan ralkap pawl nih hin nihin ni caan ah an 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 ngeihmi dawtnak hi Mirang pa nih a ngeih khawh lomi dawtnak a si. Cucaah kha bantuk ka nihin ni caan ah kan ruah hnga dingmi cu kan Chinram chungah dawtnak thinlung nunnak pe siangmi hi vialte ralkap kan ngeihmi hi thluachuah vialte lakah thluachuah sang bik a si timi te zong kha caan karlak ah van i tenh ka duh ve mi si. Kan ralkap cungah kan i lawm tuk. Atu cu Ma Hluan nangmah sin in hladawh kan van ngeihnak caan si ṭhan lai. Tu ka sak ding hi ka chim lai amen timi kha si lai. Ṭhan ti lawm chimin an in thangṭhat siseh ke kan nunnak cu lawmhnak a leng Hawi cu an thlacam hlawhtling ṭha chin rel i zanlei ni an liam Siseh ke kan nunnak hlawhtlinnak um ve lo. Ruahchannak a dong tiang rawnak kong hman ning ka thazaang nih a ceu tiang tuar hman ning Ka ca zumhtlak bawi na sinak ai thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawng ah zungzal. A caan ah harnak ruah sur A caan ah lawm nak ni a tlang lai. Siseh zei thil hmanh a zungzal in an hmun lai lo. Hawi dang zong rawhnak kan phan i lei harnak an luat ve hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtling lonak a si caah. Ruahchannak a tong tiang rawhnak tong hmanh ning ka thazaang nih a sel lo tiang tuar hmanh ning Ka ca zumhtlak bawi na sinak ai thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka phong zungzal. ca zumhtlak bawi na si Ka ca hawi ṭha bik na sinak ka zul lo. Na biakam bang ka pawng ah zungzal sa. Zei thil paoh ka chim Zei thil paoh ka chim. Mah hluan kan van i lawm tuk. Atu hi fungkhat te cu na van kan sak piak ve te lai a donghnak te ai van kan ṭhut piak ta rih ko law kan van i lawm tuk. Kanmah cio zong thazaang kan ngah lai tiah ruahnak kan ngei. Kan mipi hna van sawm kan duhmi hna cu atu i tlang kan au pah tein hin tuan i kan chim bantukin Hakha CDF kan ralkap minung pakhat nih dollar meithal zun khat an tlaih khawh nakhnga ding caah dollar 2000 te hi si. I a caan lio te i dollar 2000 hi ral kan tei dih i zalonnak kan hmuh tik hnu i dollar 10,000 he aa khat. Cun nihin ni caan i kan ralkap hna pawcawmnak hnga ding caah dollar 50 100 kan pekmi hi zalonnak kan hmuh tik i dollar 1000 nakin man a ngei deuh. Cun nihin ni caan ah kan chim voi hra bantukin kan nun lio tu ah hin ti kan thih hnu i thilo nung lo in i ṭah i Facebook chungah kan ralkap hna nih a kan liam tak i kan ngaihchiat tuk ah kan lungrawk tuk e tiah kan aumi len nakin hin nihin ni caan ah an zen kuan kuan khat te cawknak i dollar fang hra fang 20 cio te thil pel pawi te kan i tel cio mi hi man a ngei deuh. Mah ca cun nihin ni caan ah kan nun lio ah aa dawmi miphun kan nun lio ah aa ṭanhmi miphun kan si khawhnak ding caah hin nihin ni caan ah online in a kan zohtu hna zong nih atu i kan Facebook page a cung te ah khan zel peknak te kan rak langhter i cuka hmun ah cun pek nan duhnak tahchunhnak ah tuzan i a rak ṭhumi hna kan ralkap hna caah form ka ṭhehpiak kan duh hna nan ti zong ah siseh, cun tuan deuh kan chimmi kan ralkap hna le an chungkhar hna dirkamhnak hnga ding caah dollar 100 hna nih hin cun facang tun hnih a cawk khawh. Man a ngei tuk hringhran. Kan theihmi hna bawmh khi cu bawmh a si ve ko i a ṭha tuk ko. Natein kan theih bak lomi hna bawmh a herh ko tiah kan theih i cu kan bawmhmi hna tu cu thluachuah hrimhrim a si. Mah ca ni ah kha bantuk tete i chuah a duhmi hna zong kha rak kan pehtlaih hram u. Zel in phaisa kuat khawh zungzal kan si timi te zong kha van chim ka duh i atu ahcun hiti tuzan ah kan ralkap hna kan hmuh hna tikah kan har no ruh nih a ka ṭam i biachim ding le biahal ding zong hi ka van i laklawh ngaingai. Kan upat hna, kan hmaizah hna. Cun hiti bia kan van i ruah tikah kan ralkap hna nih ramleng ummi kan mipi nan cungah kan i lawm tuk tiah nan chim lengmang mi hi a caan caan cu kan ha hin a lut kho lo. Zeiruang tiah ram dawtu nan si, kanmah tu nih hin nan cungah kan i lawm tuk timi hi chim lengmang kan duh ve mi a si. Kanmah tu nih hin nan cungah kan i lawm deuh timi te kha van chim ka duh i biahal ding ti bantuk nakin khan atu ah hin Salai Ret mi kha zaangfahnak tein tuzan ah a kan ngaitu mipi sin ah si hna seh, cun an dirkamhtu hna mipi sin zongah si hna seh, ramchung ramleng ummi mipi sin ah na siaherhmi ralkap pakhat dirhmun in khi cah na duhmi zong si hna seh, chim na duhmi te kha zalong tein minute 5 6 zong a si zongah nangmah kha caan kan van in la lai i na siaherhmi biachimnak kha ding caan nangmah kha caan kan van in pek hmasat bik lai. Na aw na phih, na aw na phih kan van thei kho lo. Ka ti bang. Kei he mipi hmai zongah bia ka chim bal lo e. Kan dihlak battalion kan um lio mi hmai hmanh ah bia ka chim lo, biachim zong hi ka thiam lo ka cu. Biacah ding ti zong ah hin biacah awk zong hi ka thei lo ka cu. Chim awk zong hi ka ngei lo. Kan pu nih khan i cah i cah cah te ko hna seh ka cu, biacah awk zong ka ngei lo, biasia zong ka ngei lo ka cu. Ka khat ka hnih ka khat ka hnih te cu vun kan chim piak ve ko. Kha bantuk i piat nawn te a chimmi nan chimmi kha kho tu hi ngaih kan duhmi cu cu van kan chim piak ko ka khat ka hnih na si herhmi. Ka si herhmi hiti lem kai cu tutiang kan thut kan umnak siseh, ramchung ramleng a ummi nulepa ulenau nan cungah tampi ni lawm hmailei zong ah hi hnu hmailei zong hi fak deuh in kan dirpi rih ko timi kha chim ka duh cu. Vial cu si ko. Siseh kan van i lawm tuk kan van i lawm tuk kanmah zong nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van nolh ka van duh. Sorry, Salai Biak kha nang zong tawi tuk zong khi hau lo nan serem ning tein tuzan i kan in hal lomi hna chungin nan siherh taktakmi cun kan ralkap hna ca zongah ṭhathnemnak um lai i kan mipi zong nih theih awk ṭha ko na timi biacah na van kan duhmi te kha zalong tein caan na van laknak lai van sawm kan duh. Oh, biacah ti zong cu kan van theih dih pah cio nawn khi si cang ko ee. Kan nih lei ti biacah cu kan i lawm ko tu tiang na kan zohkhenhnak le na kan umpi na kan bawmhnak hin kan i lawm. Cun hmailei na kan zohkhenh lainak zong ah hin kan i lawm lawm cia ti kha chim ka duh. Kan in herh ko hna, kan i bochan ko hna ti kha ramdang ummi kan nu kan nau, kan pa le kan nu le nan si zongah nanmah lo cun kan si kho ve lo timi kha kan chim ka duh. Uh, atu hi Salai Biak uh, caan karlak te ah nangmah hmurka tein van theih ka duhmi cu kan ralkap hna hi nan re thei ngai cang. Kum khat reng lo deuh vak kar hlangmi dirhmun ah nan van dir cang tikah hin uh, nan lung hna zor maw, nan tha hna chia maw? Cun nan hei i ruah ning ah hin ralkap teinak hnga ding ca hin aa duh ngai rih ko, caan sau hrawng kan kal rih ko lai ti bantuk na ruahmi te um maw, na van kan chim kho hnga maw? Aw si, kan lungdong mu ti cu kan lung cu dong lo. Kan tha tu cu ba. An kan i zuam thluahmah ko. Kan nau le an si zongah, kanmah kan si zongah, kan u le an si zongah khan kan tei lai timi lungput ngeih ca khan kan i zuam ko. Kan lung cu a dong hrimhrim lo ti kha van chim ka duh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzan ah na van kan chimhmi ah keimah zong ka van i lawmh khunmi thil pakhat te ummi cu zeidah si ti si ahcun kan ralkap hna hi nan lungdong lo. Cun comment le order tangah ṭha tein pakhat le pakhat nan i hmaizah i kan thiam deuh le kan ṭhat deuh ruangah si loin uh, mipi caah rian hlei deuh kan i khinh timi thinlung put ruahnak he pakhat le pakhat zong kan i upat ko tiah nan timi te khi kan thadam taktak. Ralkap pakhat le pakhat an i hmu thiam lo ti bantuk thinlung put ruahnak an ngei ti bantuk hna kan theih sual pingpang hin kan lung aa nuam lo ngai. Hakha CDF kan ralbawi nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh i cun atu ah Susui zong kha caan ka van in pek ṭhan duh ko i tunai na van chimmi kan thih le kan lohnak kong he pehtlai in na form te kha a caan caan van ṭhit pah i atu kha a van ṭha deuh cang hnga maw? Nangmah nih na van kan chim i mipi a ngaitu hna zong an thinlung chungah rian a ṭuan ngaingai i atu ah kanmah nih kan van in hal lomi le cun na siaherh ko hihi chim awk a si ko. Cun mipi zong nih caan caan sau kar kan hlannak ah hin a dirkamh zia an kan i thiam deuh nakhnga ding caah tiah biachah na van kan duhmi tete um a si si ahcun sarem zalong tein na van chimnak lai kan van in sawm. Na aw na van phih rua, Susui na aw na van phih. Okay. Um, tunai chim cia ka si ko. Pakhatnak ah biapi bikmi cu zan le kun hin a si ko. Zan le kun hi kan chambau ti tikah kan ngei lo ti cu sual kan ralring ko tikah hin zan le kun kan tlamtling tete a zato ke lo i ral kan do hi kun pahra nga bantuk tin hai kin lo bantuk an cang i te ngai usulaw ral zong tam tuk kan ṭal in hin a vai cang hna lai. Mah ca khan zin le kuan hi a si khawh chung te le a ran khawhnak chung te in van kan bawm rih ko u law thazaang van kan chuahpiak ko rih u law timi kha van chap van chim chap ka duh i ma cucun keimah van chim awk ahcun dawh cu aa dawh pah lo nain ka sia rem lo ngaimi tete cu kanmah CDF dang cu ka thei hna lo ti kanmah battalion chung kan i theih hngalhmi tete chung hin phone bill ka ngei lo, phone bill ka share ti hi a tam ngai. A caan ahcun a ka nu dam lo, ka pa dam lo, chikkhat te chawnh ta ka duh i phone bill ka ngei lo, na phone ka hlan ti bantuk te ka tam ngai i khua ka ruat i khi ka ngaih a ka chiatter ngai. Kanmah cio zong kan neih lo caan va um. Mah ti bantuk te hna um i khi theih hngalh tete ramdang lei i theih hngalh mu chungkhat rualchan a ngei lomi ti bantuk mu inn lei zong in rak bawmchantu a ngei lomi tete kha tunai ah kan pu nih a van chim cang bantuk khan te mah bantuk tete kha an um pah hna i uh, pumpak in keimah i van chim ding zong a si lem lo nain mah khakha uh, bawmhchanh ti bantuk no nangmah zong nih na van chim cang cu te mah bantuk te uh, ṭhehpiak ti bantuk te hna a duhmi vai ti bantuk na mah khan cun cakhuai cakhuai pakhat ah minung 30 kan um ah khan cun thongkhat cio hei ti bantuk ti thlakhat ah thong hnih cio ti bantuk tete i ṭhehpiak kho um sehlaw kan ralkap pawl khi an tha zong tho ngai lai ka ti caan dang a caan ah cun an um zong har ti bantuk te hna an um ah har caan le mu online van ṭhut caan te van ṭhut a duh ko na tin ṭhutnak phaisa ngai lo hei ti bantuk te hna tete kha um pah tikah khan mah te khi an i harh ngai rua ka ti kan ralkap pawl. Cucun kalnak ah hin dasi dasi zel khi kan chambau taktak. Khua tlawn tam scuba dive ti bantuk ralkap an kai an kai cu ka zon ka zon ah kal a ngeih lo caan te hna um i dasi pakhat i ṭheh dingmi hi khat kan ṭheh cun kan zoh lai lo ti khin seikhel kan tin cio ti bantuk i ṭheh caan te hna kha um te hna kha kan dasi lei in keimah lei nih ka duhmi te kanmah CDF caah ṭhathnemnak a um lai ti ka duhmi te kanmah pahnih ka si kan ralkap hna caah mah cun cun hi hnu zongah eidin tirawl in siseh zeidang zeidang nan kan bawmh nan kan chanh i hlan ah thlaza nan kan campiak i kan i lawm tuk hringhran. Hmailei kan dothlennak lamthluan zongah kan tei hlan lo te ngaihchiat chawva in siseh mah cucun thlacamnak he rak kan bawm zungzal ko law timi kha van chim ka duh tampi ka lawm. Susui kan van i lawm tuk. Kan mipi zong nih nan van theih cio bantuk in khan atu ah kan ralkap hna chungah hin an chim dih lo natein form kat te nu le pa u le nau chawnhnak hmanh ah a harmi tampi an um. Cun nihin ni caan ah ralkap an si caah mipi ralkap an si caah mipi nih dirkamh ding hi kan ṭuanvo hrimhrim a si. Cu i ral kan dohter ṭung hna i hriam le nam ṭha zong kan zalhpiak khawh hna lo pinah a um chum an ngeih chunmi te ralkap nih an i tlaihmi hriam ca i kuan le zen rumro hmanh pha cham tuk in kan chiahmi hna hi a ṭha hrimhrim lo. Mah ca cun thazaang chuah khawh lengmang i zuam ko hna usih. Tuzan kan aumi hi kan rak nolh lengmang mi si, kan ralkap pawl zong nih an nolh lengmang mi si. Asinain kan chim cia lengmang, kan chim lengmang nak hi kan herh peng ca a si timi kha mipi nih rak kan theihpiak u. A cheukhat nih cun a thar lawng te hi theih kan duh. Asinate a thar lawng te zong hi theih awk a ṭha lo. Kan herh bakmi cu meithal si, kan herh bakmi cu zen le kuan si. Kan herh bikmi cu kan ralkap pawl cawmken zohkhenh dirkamh kha si ko caah khan hihi mipi hna chungah pakhat pahnih hna hna chung tal ah hin ṭhathnemnak a chuak hnga maw tiah tlang kan rak aunak le kan ralkap pawl hna zong nih an thabat pin ah an i menh lo pin ah atu bantuk caan a rak kan pek piaknak kha si. Tunai i kan ralkap pawl hna pawl dirkamhnak hnga ding caah tiin Ceu Hmung nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah dollar zakhat rak rawnmi zong tlamtling tein kan hmuh timi te kha van chim ka duh. Cun Cung Bik zong nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah tiin dollar 200 na van rawnmi zong tlamtling tein kan hmuh. Kan i lawm tuk timi langhternak hnga ding caah kan zapei vun beng ta hna usih. Kan nih online ṭhumi vial. Atu bantukin dollar zakhat zahnih hi dollar zakhat hi chun ni tlak kuli nan hlawh in nan hmuhmi si. Dollar zahnih hrawnghrang cu ni hnih chung kuli kan hlawh bak e kan hmuhmi si. Asinatein kan chim voi hra bang a herh bik lio caan ah atu bantukin kut a kan samh piaktu hna hi keimah pumpak in cun Pathian rianṭuan si ti bak in ka ruah. Keimah zong full time hi ka hmun ah Pathian rianṭuanmi ka si. Natein CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah hin full time dengmang tuk bak in hin caan ka pe ve. A ruang cu thil ṭhalo doh hi zumtu kan rian ngan bik si tiah ka ruat. Mah caah kan ralkap pawl zong nih cu thil ṭhalo dohnak hnga ding caah cun mihrin ṭha zong an tampi, Pathian dawtnak a theimi zong tampi an um i Khrihfa a simi paohpaoh nih nun pek tiang in rian an ṭuannak a si. Nihin ni caan ah hika hmun ah Ceu Hmung siseh, Cung Bik siseh, Ngun Ceu siseh, nan cungah kan i lawm tuk. Pathian tu nih nan ṭuan nan kawhawlnak ah nunun ngandamnak le hlawhtlinnak an pe ko hna seh timi te kha hika hmun van chim ka duh. Susui na cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van nolh ṭhan ka duh i a donghnak bik i biachimtu kanmah second commander kha ka van sawm lai i second commander atu zan i na van i hruaimi hna kan ralbawi hna hi an bultan ngaingai i nangmah tu nih hin na van pe i sau nawn na van chim kan hau lai. Cucaah cun kan ralkap pawl atu bantuk i ton hi a har tuk online ah mu. Cun Salai Ret mi zong kha na bia a tawi tuk ka van ti duhnak kha ralkap bak na si nangmah kha i zeiti si khom zongah nan mithmai nan van i langh ve mi hrimhrim hi kan nih caah thazaang si. Caan na kan pek mi hrimhrim hi kan i lawm tuk timi te kha van nolh ṭhan ka duh i Salai VJ tu kha caan sau deuh in na sia herhmi chim herh ko tiah na timi zong kha sau nawn te zong in kan mipi sinah vun kan chimpiak law cu a dih hnu ahcun hika hmun ah Malhluan nih hla pakhat a kan sakpiak ṭhan lai i ram hla a si zong ah siseh, cu khawh cun Pathian hla a si zong ah siseh, love song a si zong ah siseh, amah a van i tinhmi hla fung khat te a van kan sakpiak ṭhan te lai i cun kan caan tuzan tlang kan aunak he kan van donghter te lai timi te kha van chim ka duh. Salai VJ kan ralbawi nangmah nih caan lak ding in ka van sawm. Ka lawm tuk sia. Bantuk hin biachimnak caan ṭha na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha pakhatnak ah van chim ka van duh i cun tuni kan nih lei cu tuni nan nih lei cu tuzaan si lai cu te. Ka lei hin thlak a rak aumi kan nih battalion 3 lei in ralkap vialte he biachim tawimi lawngte biachim thiam lomi lawngte kan rak si. Keimah zong he biachim cu thiam huaha ve lo, biachim ding zong kha sau cu ka ngai ve lo. Na belte in tlawmpal ka khat hnih te zong kha ka van chim ve lai ti kha van chim ka van duh. Cun kannih Hakha CDF Hakha ralkap vialte hi a tam deuh cu mino lawngte kan si caah hi bantuk hin bia kan van chim lai tik zongah khin kan duhfah hakkauh hnga in le kan chim sual kan chim palhmi um ahcun hika lei mipi lei a rak kan zohtu nu le pa zong nih khan kan ngaithiam te u timi kha van chim chih ka van duh i kannih CDF Hakha kan rak i thawkka tein ramchung kan rak luh hi a dang cu ka thei hna lo i kanmah battalion ramchung kan rak luh hi thonghnih kum 21 thonghnih kum 21 May thla ni hnih khan kan rak lut i atu ahcun kum khat leng kha kan si ve cang. Atu i kan cawlcanghnak vialte zong ah cun Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih a kan ven, lam a kan hruai i atu tiang te zong ah ral zong a tampi teinak a kan pek, a rauh hlan zong ah teinak tlamtling a kan pek lai timi kha ruahchannak kan ngei timi kha van chim ka duh. Cun hika lei ramdang lei ummi mipi lei zong nih hi bantuk hin Hakha khualipi CDF Hakha kilvennak caah tiin phaisa a rak ṭhomi vialte nan cung zongah lunglawmhnak tampi nan ngei kan ngei. Hi phaisa nan thawhmi tete hi Pathian tu nih thluachuahnak kan pekpiak sehlaw hi ralhrang hna kan tei khawhnak ding caah Pathian tu nih a let tampi in thluachuahnak kan pekpiak seh ti zong kha van chim chih kan van duh. Cun a tho rih lomi tete zong kha hi hnu pin lei ah Hakha khualipi kilvennak caah le CDF Hakha nan fale caah nan thawh khawhnak ding ah Pathian tu nih nan thinlung chungah rian van ṭuan ko seh timi kha van chim kan van duh i atu naite ral kan i dohnak zongah khan ni sarih ni riat chung ral kan i tuknak zongah kanmah lei in kan ralkap pawl zong kan ral an ral ṭha nang cu i din rih ko ti hmanh ah an thinhung ai bantuk hin cun kan ter peng si ah hin cun CDF in i chuah hau CNA ah luh hau timi hna kha an um i kan ral pawl zong atu an lungthawh lio te si. Kan ral ṭha Pathian zong nih a kan venpi him tein ni sarih ni riat chung kahdohnak kan tuahnak chung zongah kan van um kho i atu ahcun kanmah le kan umnak hmunhma cio te zongah kan van kir kho cio hna i Bawipa thawng in si lunglawmhnak tampi kan ngei. Cu kong he pehtlai in kahdohnak kong he tlawmpal te van chim ka van duh chihmi cu kan i kah paohpaoh ah hin kan rian kan tuan hi a tlawm tuk caah a voikhatnak April ni 23 Siakiam tlang kan timi kan i kah lio hna le bang cu kan ralkap pawl nih hin kan meithal kuan dih hlah sehlaw cu sauh lo ding zeitik hmanh ah kan dek ti lai lo ti tiang hmanh khi an ti. Nuam taktak in raldoh cu nuap cu um lo natein kan kanmah kha kan hmunhma a ṭhat deuh caah khan kan van tei ngai hna. nuam taktak khin ka ti ko lai cu. Kannih cu kan ram Chin miphun kan si, kan ram kilvengtu ralkap ṭha kan si timi hla kha van i sak pah in kan van thuat thluahmah hna i anmah zong kha an rak kai kho lo. Kan umnak hmunhma kha zei kan ti lai, let le cin in kan kah zongah a kheng kho lo, a luan a luan lo sila phan lo hei ti bantuk khi sinatein kan meithal kuan nih khan a van zat ve ti lo tikah khan duh ah duh lo ah meithal cu a kuan um ti lo ahcun thingtan bantuk kha si ve cang kaw an van soh hna i kan nau le zong nih kan naupa pakhat le bang cu lai meithal hmat hi dukaw kuan 30 hrawng a kah mat cu bantuk tiang khin a saupi khi kan kham khawh hna ding a si ko natein kan meithal zian le kuan nih a kan zat ve lo tikah kan duh ning hna zong in kan kham kho hna lo, kan duh ning zong in kan kap kho hna lo. Mah zong cu kan ngaithiam mu timi te kha van chim kan duh i hmailei ca zong ah cun nanmah tu nih khan tei kan mak piak ulaw a chingpu hei ti bantuk te zong kha rak kan ṭuan piak lengmang u. Nan fale he rak kan zohkhenh lengmang u law Hakha khualipi kilvennak ca hin nan ngaih nan chiah nan chaw nan va rak sak lengmang ko u. Ralka lei hin ummi ralkap pawl he kan ralṭha, atu tiang te zong a lungdongmi kan um lo, kan ralṭha tuk rih ko timi te kha chim buin ka bia ka dokter ka lawm tuk sia. Salai VJ kan van i lawm taktak. Mah na bia cu a ṭha kho taktak si. A donghnak lei tu ah a ṭha chin lengmang. Uh, tam deuh hmanh van kan chim piak law kan mipi ca zong ah siseh uh, ngaih ṭha taktak a si i thazaang taktak a tlung uh, kan van i lawm tuk. Cun atu kha kan van ngol lai kan ti lei pang sang ah atu kha phaisa an van rawn thluahmah i Hakha khuahlun in uh, Pu Peng Lian nih uh, CDF kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah dollar 200 na van rawn ṭhanmi zong kan hmuh i kan van i lawm tuk. Bawipa tu nih lunun ngandamnak an pe ko seh. Tuan deuh thawng ka thanhmi ah khan ka van i palhmi cu Ceu Hmung nih dollar 100, Cung Bik nih dollar 200, Ngun Ceu nih dollar 200 nan rak kuatmi zong kha tlamtling tein kan hmuh kan cohlan timi te kha hika hmun van chim ka duh. Seattle, Washington lei i a rak ummi Hakha khuahlun kan unau Pu Peng Lian na cung zongah kan i lawm tuk timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh i tuzan ah mipi nan cung zongah kan rak i lawm tuk hringhran. Zarh khat ah nihnih te hi tlang kan au i hi tlang kan aumi hi phaisa kawlnak menmen si loin nihin ni caan ah CDF kan ralkap hna hi Hakha peng ummi mipi nih dirkamh ning le zohkhenh ning ah ṭuanvo kan ngei timi thinlung put ruahnak ngei cio hna usih ti i awareness tuahnak pakhat zong ah hin kan hmanmi a si. Cun nihin ni caan ah ramchung ramleng i pehtlaihnak a har caah hin kanmah hruaitu zong nih pumpak in kan chawn kho hna lo i kan ralkap lei zong nih pumpak in rak kan pehtlaih kho lo caah khan ramchung ramleng kan dirhmun kan sining thawngpang i theihnak hnga ding caah le pehtlaihnak ṭha kan ser khawh nakhnga ding ca hin tlang kan rak au lengmang nak kha si timi te zong kha van chim ka duh. Cun ramchung i kan um a ummi kan ralkap hna zong nih hin hi ti bantukin tlang kan au tikah hin zeidang caah si loin nanmah caah ramleng ummi mipi hi kan i biatak ko timi te hi rak kan rak thei ve lengmang hna seh law moral support an ti i thinlung ruahnak lei in thazaang rak i lak ve hna seh ti kha kan duh caah hin atu bantuk tlang kan rak au lengmang nak te kha si. Nilak zong ah hin hika i CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah zel number te cu kan rak tar lengmang ko caah khan nilak zong ah kuat khawh, chawnh khawh, a herhmi hal khawh a si timi te zong kha van chim ka duh. Atu cu a donghnak bik ah Mah Hluan nih hla fungkhat tein a rak kan sak piak lai i kannih panga a ṭhumi nih zapei bengh buin vun sawm tuah hna usih. Kai lawm. Tu sak dingmi hi Bawipa kan dirpi ko ti kha si la le. Tuan deuh khan ṭha tuk in ka van i tim lo ti kha kai sual mi zong si la rak ka ngaithiam te u law timi kha hmasa bik ah ka van nawl duh hna. Lenrual hawi ṭha hawi dawt hna he. Tluang dang ah lileng i chungtling te nuam tein um caan nan ngai ve ṭheo lai. Nupa hna hrang kho khua dei deng cang lai. Aa dawh ni ceu hna buin mitthli luang bu tein Vaira cakuat ṭial hna chuan rawl dum ṭi cang an ba. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. Thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. I thlaza kan cam. Ram ser caan a cu cang. Na rian ṭha cung na lung hrim hlah mu. A lang lo tlang i Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. In thla kan cam. Bawipa kan umpi ko. Bawipa kan dirpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. I thlaza kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. Thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa. Rothung awk dang an um lo, nang na duh bang si ko seh. Hi thlaza kan cam. Mah hluan kan van i lawm tuk. Nang tuan deuh ah van sawm ding keimah nih ka van in thei lo i Canada i ummi kan rianṭuan hawi hna sin ka van hal i tuzan zong na van kan telpi kan van i lawm tuk. Cun voi dang zong ah na caan hna a rem a si si ahcun telpi khawh tawn na van kan zuam te lai. Pathian tu nih na aw le zai zong thluachuahnak pe hram ko seh. Kan ralkap hna nih teinak a kan hmuhpiak tikah lunglawm tein Laitlang ah kan tlungṭi te hna lai i lunglawmhnak mitthli he Pathian zong kan thangṭhatṭi te hna lai. Meiphu kan to hna lai i bia zong kan van i ruahṭi te hna lai timi te zong kha van chim ka duh. Tunai i kan thla a van sak cuahmah lio ah khan Thang Ci Lian Congthia zong nih Hakha CDF dirkamhnak hnga ding ca dollar 100 thazaang na van kan chuahpiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Hakha khuapi ah i khua a sami hi minung thongkul thong 30 le thong thong 40 hrawng kan si. Zatceo hrawnghrang hi Thantlang peng kan unau hna an si. Hakha le Thantlang hi zeitik hmanh ah ṭhen awk kan ṭha lo. Cucaah cun atu Hakha CDF ca zong ah Thantlang peng kan unau hna zong nih biatak tein thazaang na rak kan chuahpiak lengmang. Hruaitu nih cun kan theih ko, nan cung zongah kan i lawm tuk timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh i mipi a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te zong kha hika hmun in van chim van langhter ka duh i tuzaan i kan tlang aunak cu hi vial hin kan rak ngol rih lai. A kan zohtu mipi le thazaang an chuahpiaktu mipi le hika hmun i kan ralkap hna le kan hlasatu cungah tampi lawmhnak kan ngei.